Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataw ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Siyempre po dyan sa Ciudad Legazpi and Ligao. Sa
mansulok po kayo ng mundo. Sa salog kang naga Luzon, Visayas, Mindanao, world. Pagbilog ng bula Good morning! Magandang umaga po. Ma'am Jocelyn Antipuesto. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdin mo kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunya pong aldaw kita nin Huwebes, Thursday. Oy, petsa 30 kita ngunyan kang bulan na Abril, last day. Goodbye Abril. Pasok Mayo 2026. Sabayan po ninyo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Bulkan bulusan mayon isaro Ori-restorya naman lamang kan mga pangyayari, Sa mga nangyari, paduma mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. na ibang lugar Apoy rayan kan so mga pigpapaabot man po nindo din mga reparo. sa mata ko Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, Abril 30. ang susugo Maligayang happy birthday! marinis Happy na! din siya Birthday pa! Duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang tugon. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang supog. Sigurado tabing libak man sa nga abuto nindo kayan. Pag nagduman kamo day man kamo imbitado, pasma ang luwas nindo. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri tawara man kibang maingat kan sadirita kundi kitaman sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. sa samuya Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami Lord gan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala kaya Lord patawad tabi Lord. ang naginibok Lord patawad. sisa ko pag-insan masinda Tarabay po kita. santong namaan Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong aldaw kita ni Huwebes, Thursday! Petsa 30 po kang Abril taon 2026.
Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing arog kaini. Oh, yeah. Ano tabi maratanan? O di last day na po ngunyan kang Abril. Sa aga Mayo na. Di yun na ini, subulan kang tarandanan, pierestahan. Yaw na digdi sa bulan kang Mayo. Sainan may inot na piyestahan. Pag bulan kang Mayo, talaga lalo na sa tabako, ano, digdi sa syudad kang tabako. Halos oral daw igwaki piyesta. Kaya so mga mahilig magpiesta dyan, dapat igwana ka mong listahan kan dudumanan nindo. So sigurado nindong imbitado ka mo. Pisil na magwa para duman ka, mapakipagsapalaran ka. Ang problema kang pahit bagangon yan, ika ngaya may imbitado kan sa rontawo, tapos sige pang panggaboy kiba. Na siya man sa naso imbitado, para aragda subarkada. Mahiling sa tinampo, digdi na. Hiling mo na yan. Rimati lugod suanda. Bata ngayon inutangan ko ito sa Bombay. Ay napahitay niya di pag Mayo sarabat sabata naman dyan sa sentro ang pagkini Santa Cruzan. Yo naray nga kini magpatanda. Sige. Dapat maging practical na sa nakita ko niya na di. May pigahampang kitang krisis. Mahal na po ang mga barakalon. Tipisilon pa magbakal kibugas. Tapos mahanda ka sana sa piestahan tabi manay Gina. Pag talikod kan mga nakakaonsay mo, susupunan pa suluto mo. Ano man nga itong handa duman, puro sa nataba. Pag talikod mo, susupunan ka pa. Supunan susay mong handa. Ano man nga ito, tapuros na sa nangaya berdura. So, ginatan. So, dinuguan nga, puros na sa nangaya kamuting kahoy. Hiling mo na yan. No. Puros na sa nangaya kamuting kahoy. Ano pang piglalag sa ginata? Ginatan man tuloy. Pagkayaan. So, tarmi ko lingaw. Apod kayo. Lingaw ko na tuloy. Bako ginatan. Ginatan ka dyan eh. So, dinuguan. Ginatan ka dyan. Dinuguan nga eh.
Good morning tabi sa imo, Sir Mori Kulipat. Parinaaga. Dinuguan. Ano pa tabi manay Gina ang pigsasahog sa dinuguan? Apwera kang kamuting kahoy. Karabasay ko. Piglalagan pa yan. Anong piglalag dyan? Kung medyo ngaya kulang sukar ni o laman loob, iglalagan niyan ki aram ko sukamuting kahoy. Yo. Maray ngaya kining dinuguan sabayan ta ngaya ki chinilas. Spartan. Aram mo tabi Sir Mori Kulipat so Spartan. Iyon, sabay mo dyan sa dinuguan ang pagsapa kang bisita mo nga ta ngayata makunit-kunit pa ina eh. Ito pala ni Spartan. Ba, Spartan ba itong chinilas na ito? Keredason mo manaarog kang sa karne ang pedaso, ito ang ilag mo doon. Abi ka na ngayata makunit-kunit pa ngayon so karne mo sa dinuguan. Ito palang Spartan na chinilas. Na pangyari sa kinabahan. Yo. Mapista, mautang sa Bombay. Pagkapista, problema na sa pambayad. Sana sa mga araw kening panahon maging practical kita kung may bisitang umabot dyan, kung ano sa nasuyaon dyan, iyo sana pag-urarampanga. Ay magparapagarar ka mo ki mga Rwanda. Dipisil ang buhay ngunyan. Yo. Kaya lang so iba talagang gari na kagawianan ninda na kada may pista, nakikipiesta talaga sinda. Ang problema, tapag mga pista na duman sa nakikipiesta sa imo, nawawara. Daw na ngayon susiging pamista digdi sa to. Pista man sa inda, baloson taman, pipiestahan taman. Ang problema nawawara na pag mga pista naman sa inda. Wara. Sabi ni Manay Gina, good morning databi. Tapos mataram pa duman sa kaibahan na dahil lamang ngaya kita pinadarahan ki ibos. Nagkakana nga ni mahalat pa ki pampasyaron. Pangya. At na pinakaon mo na nga ni gusto pa magsyaraw. Ay uso pa ngunya. Iyo pala nang tigahanap ka di sa mga araw ka na manghandaan. Maluya ako sa mga korokarning yan. At tigahanap ko man ang ganyan. Ibos, latik, aroyo, binutong. Yan mga tigahanap ko sa piyestahan. Mga lutong karne. Di ako kayan. Yan tigahanap ko dyan. Tapos so, tsokolate bagang pertion ang pag-renoproof mo. So dahil nag-aaso bagang tsokolate. Pag-renoproof mo tabi Ma'am Joy Cargulyo. Pag-renoproof mo tabi Ma'am Joy Cargulyo so tsokolate, marurumduman mo si Bibilab mo. Marurumduman mo si Bibilab mo. Pag rinoprop mo sa tsokolate, sa rumbalbal mo ka ni Jesus Maria, marumduman mo si Bibilab mo. Kalawang ngaya, tadita ka imbitaran, mapista na digisa mo. Oy, good morning tabi, Manay Tita Sidra. Kamusta? Maswerte sa mga parapadyak dyan sa Malinaw, di. Para mo maorag ang LG yung Malinaw, padabaon sa mga para tricycle, para padyak. Ayun, nangani ini, may krisis kitang ampangon yan. Di nainot sa mga para tricycle na tinawan ki ayuda kang LG yung Malinaw.
nin cash assistance, financial assistance, tig 1,000. Tapos may 5 kilong bagas pa. Ngunyan, kasuod mga parapadyak naman. Tinawan ki food packs o kag LGU malina. So mga registered padyak driver dyan sa Malinaw. So ibang mga munisipyo man kita kinadadangog naro ka na di. Natawan kasud magkipud pack sa mga parapadyak. Maabot man tabi sa 200 na household na totally damaged kang bagyong si Juan. Natawan man kasud maki mga materyales panggibo kan sa indang harong kang provincial human o kaya settlement office sa pakikipag-koordinaryan kang local government unit kang Malinaw. Ray pa dyan na di. So, mga totally damaged. May tinawan ki siminto, siminto, pako. Ano pa ito? Mga gamit. Pang-ayos kang harong. Very good. Oy, so 20 pesos na kilo din bugas ni BBM. Piglon sarjan kasudma sa Malilipo tabi Ma'am Joy Cargulyo. Igwa dyan kasudma ni na nito. Kadiwa ng Pangulo. Yaon nga ni dyan, Superman ice cream. Kasudma dyan sa Malilipot. Si Ma'am Tet. Kang Berman ice cream. Yaon dyan sa Malilipot kasudma. Inda lang tabi Ma'am Joy kung yaon pangunyan. Pero ang aldaw yung kadiwa na yan. Kadiwa ng Pangulo kung saan mababakal mo dyan sa mga produkto man kang Malilipot. Tapos may mga gulayon, kung ano-ano pa. May bagas na barato at 20 pesos. Ano pa? Siyempre yaon dyan sa Berman ice cream. Na masiramon. Masiramon Sir Mori kulipat kung matanan mo ang ice cream kang Berman ice cream. Ang maurag na flavor naman so chili, lada. Ice cream ang flavor lada. Nya. No. Yaon dyan Superman ice cream kasudma sa Malilipot. Yaon dyan si Ma'am Tet. Ma'am Tet na Cargulyo. Yako gari haranina, ano daw yako kung madyan ako. Kaya lang abo man ni Ma'am Joy. Abo ako ipag-iba ni Ma'am Joy. Madagit da si Baby Love niya. Baby Love. Baby Love. Psst, Baby Love. Ining mo na naman ni Baby Love. Ining mo na Nagit na si Baby Love. Yan tabi sa Malilipot. Hanggang Norin tabi to Ma'am Joy. Baka lamang igwapa dyan. Maduman talaga ako. Dumanong ko si Ma'am Tet. Ka-ice cream lamang. Kang Berman ice cream. Taman-taman nyo niya nataginit. Yo. Sige tabi. Oy, good morning tabi. Si Ram Jason. Si Ram Jason Buebos, good morning. Alas 7:25 na at sa tuyang Philippine Standard Time. Oy, aramon ta daw tabi mo na mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na. Yaning permisa na kitang makapaganaw, makapagpreparar. Salamat tabi Sir Mok sa pataratara kang Berman ice cream. And halo-halo ni Ma'am Tet. Yogon mo, may ice cream na may halo-halo pa. Ayaw pa naman Ma'am Joy, ayaw pa naman sa Malilipot. Tama naman ako, abo mo man ako ipag-iba. Ay, kasuod ma sa nada
Baka lamang may kadiwa pa ng Pangulo sa ibang munisipyo, halimbawa maglagman dyan sa Tiwi o kaya Malinaw, mag-iba naman si Ma'am Tet. O di, aran eh, makata na kitang ice cream tapos makalo-alo. Yo. Yo. Baka lamang mag-schedule man. Makata na kita kihalo-alo. Good morning tabi sa mo Ma'am Tet Cargulyo, kay Sir Jun Sidinyo. Ay naku, nagkakapas dyan sa area mo. Di arayun kaya ang ligaw. Arayun ang ligaw, gilid Ligaw City. Arayun kaya. Pata pag nagdyan ako sa ligaw, ang gusto ko dyan so pansit gilid. No. Sige, tayaw na sa Pag-asa. Pag-asa, good morning. Mga pong lahat, narito ang ating weather update pa sa araw ng Huwebes, April 30, 2026. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, at patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa ating buong bansa. Ito po yung dahilan kung bakit nakakaranas tayo ng mainit at maalinsangan na panahon. Inaasahan din po natin magdadala rin ito ng mga kalat-kalat ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan po natin ang maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung init at ansangan, lalo na tanghali hanggang hapon. Mababa yung tsansa ng mga malawakang pag-ulan, pero may mga posibilidad ng isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 35 degrees Celsius. Lawag, 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 26 to 37 degrees Celsius. Baguio, 18 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental, inaasahan po natin dulot ng easterlies ay makakaranas sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, maaliwalas na panahon naman din ang ating aasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon, and then yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan ay nasa Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon or yung damang init po natin, nakapagtala tayo dito sa Metro Manila ng 40 to 41 degrees Celsius. At ang pinakamataas po nating naitala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa Dagupan, Pangasinan at sinundan ng 43 degrees Celsius sa may Sangli Point, Cavite. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, posible ang 40 to 42 degrees Celsius at ang pinakamataas natin posibleng maitala ngayong araw ay 43 degrees Celsius sa dalawang lugar sa Sangli Point, Cavite, pati na rin sa may Aborlan, Palawan. Yun po, patuloy po natin pinapaalalahanan ang ating mga kababayan na mag-ingat po dala na itong init na panahon dahil yung matinding exposure po sa init ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon, pero kung hindi po natin maiiwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:34 AM at ang sunset mamaya ay 6:13 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net
TV. Serbisyo asin reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, asin sa pagmata, tapos Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Esther Liz, mainit na panahon. Ang padagos niya tong mamamatian. Kaya sa may mga halangkaw na high blood dyan, ingat-ingat po kita. Pag day man tabi ki importanteng mga tuyo, dudumanon, day nakamagluwas mga udto hanggang hapon. Magluwas ka mo pag madiklom na. Kamu tabi arog kay Manay Gina, minaluasin ni si Manay Gina alasay. Pero bago dapat mag alas 10, yaon na siya. Naguli na siya sa arong tamako, korpyo siya. Bawal baga tabi magluwas ang mga minor de edad. May korpyo tabi ang mga minor de edad, kaya maluwas si Manay Gina alas 6 nimbanggi. Bago naman mag-alas 10, dapat yaw na siya sa harong. Makorpyo siya. Madakop siya kang pulis. Kunday ngaya makaiwas, di magdara ka mo tabi kipayong. Ibata kamal naman. Ano nangyari? Nagyugyog. Alato na tagari. Nagyugyog. Natagari na libong ako. Nagyugyog. Naglinaw. Yun na nga. Sabi na ngayang day ka magpaparagang ngaspak ngaya dyan. Bata dyan sa may parting tiwisig yan, linog ka di. Ano daw naman ito? Nalibong siya na ako. Pag day databi makaiwas, kung ano, magdara ka mo kipayong. Sabi na bata ngayang payong, mahal naman. Pumalod ka mo dyan kisarong apod kini, sarong dahod ki batag, iyang ipandong nindo. O kaya kung ikaw dyan ki anahaw, yun na muna ni pandong nindo. Kang inot bagang panahon, dahil man mga payong-payong, Ma'am Joy, pag nakaagi ka dyan sa may gilid kanti ng pumay, ikaw dyan ki anahaw, o yan anti pandong, tapos dahon ki batag, yan ang mga tigpaparandong. O dahil man kito ki mga payong-payong na yan. Dahil ngayon, sige, alas 7:34 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Serbisyo asin reparo. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Ang programa po ginidara sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home.
Kay Madam Maylin, ingat tabi permiha, Ohio gozaimasu. Siringman ang programa nginidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilok ang bagong Malinaw, ABC President Cap Art Abela, yaon man dyan si Cap Susan Nabur, ang Barangay Estancia, Board Member Attorney GIO Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Ang programa ngini daraman po sa tuya kang Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang kapartner pagkaaga, perting kapartner kang kamote. Yan po mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:37 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. May gusto ka sa Siyempre, padagos manggararay ka mong nakantabay po sa programa Serbi last day of last day ng yan bulan na taon Imok saya oy ibaad na magustuhan sa imong panambitan kung talagang matapat ka ngata man tada ipagako. Sige tabi mga tugang, doro-diretso na po kita digdi, alas 7:38 na sa tuyang Philippine Standard Time. Kasuod ma na petsa 29, piglonsar dyan sa Malilipot Albay, sinagibos so launching kang 20 pesos na kilo nin bugas kang Albay Provincial Government. Kasabay dyan ang NP Albay na pinanginutan po yan ni Governor Noel Rosal. Yang programang yan. And ang sabi, iikuton databi Ma'am Joy, Sir Tito Balasulia, good morning. Iikuton databi ng NFA Albay Provincial Government ang buong lalawigan para sa murang bugas program. So, launching kasud ma dyan sa Malilipot. Launching and ginibo yan dyan sa Malilipot Central School. Kasud ma tabi yan. Yan dyan si Gob Rosal. May dinara na dyan so 20 pesos na kilo nin bugas. Ano daw inadi? Sabi digdi, nagpasalamat ang satuyang gobernador sa satuyang presidente kasabay dyan sa FTI. Kada tabi munisipyo dahil na lamang magbiyahe so sa tuyang mga, lalo na sa mga senior citizen. Tapag naglulunis baga, ang schedule kang pagpabakal nin bugas dyan sa NFA warehouse, kada Lunes, Domingo pa sa nang banggi, dakulo na nagpipirila. Domingong banggi dyan na nagpapaaraga sa luwas kang warehouse kang NFA dyan sa Kurmidal. So, kunyan, ang sabi digdi, ining programang ini,
O dadarahaw na databi sa kada munisipyo. Ganyan, ang kahalaton taligdi, kunwari ng schedule naman sa munisipyo ta. Yo. Tapos, kung ang pwede sa nang makabakal, tabako man gabos baga pwedeng makabakal ka itong 20 pesos na kilo nin bugas. Bagong yung tabi manay Gina. Basta ang aram ko, so senior citizen, tapos solo parent, tapos mga farmers. Ano pan mga pwedeng magbakal ka itong 20 pesos? Paano kami? Ikatabi manay Gina, maray ka na mag-intra sa solo parent. Pwede kita mag-intra sa solo parent. So PWD pa, kasabay pa sa PWD. Person with disability. Paano kaya kita makabakal, Ma'am Gina? Ma'am Joy? Maray pa si Ma'am Joy makakabakal ini, ta solo parent ini. Pwede, Ma'am Joy, pwede tabi ako mag-intra sa solo parent. Nganing makabakal man akong bugas. Barato lamang, 20 pesos ang kilo. Kaya lang dahil man ako magkakabakal nga nito, dahil man ako ka-intra sa mga arog kaya. Alangan man ngayon magpapilay muna ako. Naning maging PWD ako. Manangaya tabangguranon ta ka. Pag napilay ka, PWD ka na. O di makakabakal ka na ngayang bagas. Nahiling mo na yan tabi, Sir Mori Kulipat. Gusto mo makabakal ki baratong bagas, magpapilay ka muna o kaya magpaputol ka muna kikamot. Nganing maging PWD ka, person with disability. Ngunyan, paano kita kayo ni? Ano na naman ang proseso na naman ini, adi? Maurag ko ta kaya na bagas na yan, kung sabing programa ang kansa itong gobyerno, ipabakalan sa gabos. Bakong may pigpipili sana na kamo na sana pala ng mga kabakal kan nga ta, kamo sana ang tao digi sa ibabaw kang ginaba digi sa Pilipinas. Paano naman kami? May diskriminasyon. Bata din na nga ni kita permina kasabay sa mga uro ayuda tabi, Ma'am Joy. Tapos mabakal na sa nakitang baratong bagas, dahil pa kita nakakabakal, dahil kita qualified. Hindi tayo kwalipikado. Paano ini? Ako nagtatanong ako, pero bako ako farmer, baka pig-restro man baga sa mga farmer. Parang tigtatanoman ko man sana, mga balding mga raraot. Rolohong balde, yung man sana tigtatanoman ko. Paano? Pwede man ako magparehistro na ngaya farmer ako, nagtatanong ako sa balde. Pwede yan. Hanap daw ngayang kauron mo. Farmer ngayon kang kabuahan mo, parang yung tigtatanuman mo para sa ngayang balde. Tapos ma-register ka ngayang farmer ka, tanganing makabagal ka kaya 20 pesos na bagas. Paano ini? Dahil kita pag-asa lamang makabakal na ki 20 pesos na bagas, dahil man nga kita ka-intra, tabi Dato Romeo, good morning. Di kasod may pig-launching dyan sa Malilipot. Susana, sa ibang munisipyo, sumurunod naman. Nganing, minsan kaya magayuno sa napagdarangogon sa social media, nakapost duman na, dahil na ngayon mabiyay sa mga senior citizen ta, dahil na mararayo, tahunin na subagas, dinarana sa satuyang munisipyo, magayunon pagdangugon. Pero sa realidad, daiman, sakripisyo pang giraray. Bako, araw
kay ni magayuno na programa ini kan sa tuyang gobyerno, may 20 pesos kitang per kilong bagas, pero hiling nga tabi nindo. Ano an idara sa tuya? Kakulugan lamang kibuot. Mabuyo ka makabagal ki 20 pesos na kilo ki bagas, masakripisyo ka muna. Gari ka na sumakilimos na day mo masabuta na, papagpapilahon ka dyan, babatadon ka, bago ka makabakal kang programang ini ka sa tuyang gobyerno. Magayunon pagdangugon, so sistema lapa. Magayunon ang programa, so pasistema ang sala. Lapa. Yugon mo yan, matitigba ka na muna bago katabi choter sumakabakal kaya 20 pesos na kilo nin bagas. Yugon mong kapipila mo dyan sa luwas kang NFP warehouse. Minsan sa iba, Domingo pa sa nambang dyan na nagkaraturog na dyan na nagpaaga. Uni patabi choter makapundo di aga na lunang araw kain aga makuninit mahalat pa sa mga senior citizen na mag-abot kay alas 8 ta alas 8 ang puon kang opisina kang gobyerno. Buda pag-abot naman kang alas 8 dai man nangangahulugan na pag-abot kang alas 8 mapabakal tulos ki bagas. Kung ano pan mga tig-arayos-ayos dyan sa laog, mabo yung makapabakal ang kibagas tabi terso alas 9 na. Rutoy na so mga mabarakal. Kaya bago ka man makabakal kang baratong bagas na ni tabi terso, matitigba ka muna. Yukon mo iya. Oh, Susana, ining pigsasabi na ininigo brusal na irarani na sa kada munisipyo. Sana manyari ini, sabi sa TV. Sana manyari ini. Takong puros man sana naman ini publicity, puros man sana ini paurag naman yan na mga pigsasabing ini. Ay, Diyos mio. Tapos na naman kita kay ini. Aloy na bagay ang pira ng bulan anaarog ka ng pasistema dyan. Oh, ikatabi Joterso, nagpila ka man dyan. Pundoy nga ako, dahil mo lamang ako dyan mapapila. Gusto mo nga matigbak na ako? Sabi ni Joterso, magsulo ka daw nga. Igagda ako sa Joterso niya, ako matagay kita. Ikanasan na nga niya. Habo pa man ni Joterso madiskuido. Oh, no, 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 no. Si Joterso. Dahil na kita nagkaampangan. Namimiss ko naman sa mga harambugan. Tadi, minsan tingkukulang na ako ki istorya sa mga harambugan tabaga kay ito. Nagparatarandaan ko ito sa mga istorya ni Padingjo. Naubos na sa istorya ni Padingjo dahil na akong bagong istorya. Magayon nitong nag-i-istoryahan kita ta. May mga nadadangog akong istorya. Tigsasaray ko sana. Paparatandaan ko sa istorya. Tapos sige istorya ko pag nagpo-programa ako. Joters, dahil na naman kita nagkaurarampangan lamang adi. Ayon daw si Kapitan Malaya. Bata mga pista. No rin ang pista sa Fatima, Joters. Gari mga pista na sa Fatima. Tasabi ba gani Mayor Ray? May periyahan na gani. May periyahan na da. May periyahan na ngayon barangay Fatima. Ang San Vicente naman, tamapista naman. Oh. Eh, Diyos ko, sana tabi mangyari man ini. Inimpig sasabi tabi ni Gob na kada munisipyo dadarahunan so 20 pesos na kilo nin bugas. Serbisyo asin reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige! 9 minutos tabi bago mag-alas 8. Oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso ba naghanap tabi kidor, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po tabi kamo dyan. Siring man tabi mga tugang ng oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, kan man dyan si Cap Susan Nabor kang istansya, Board Member Attorney G. Ayaw Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sige tabi mga tugang. Padagos po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po gararian sa indong lingkod, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Ngunyam po aldaw kita ni 9 Pecha 30 kang Abril taon 2026. Sundo po kita alas 8. Kaya ano pa, fight pa kita! Serbisyo Asin Reparo. Sumayaw ng cha-cha. Sige tabi, taigwa na lang kita kidit na minuto. Mahusay magdala. Di mabuhay po sa mga parapadyak dyan sa Malinaw, nakaresibi kasud manin food packs. Ano? Naali po yan sa LGU Malinaw. Natawan man sumaabot sa 258 na mga rehistradong parapadyak. O dyan sa Malinaw, natawan man ki food packs. Alalay man inita, yun na nga niyan, grabe ang krisis. Although day man nga nagagasolinan mga parapadyak, pero nagagasolina kan tulak. Diba? O, ang mga parapadyak bagang gasolina kan, pag maluya ang kinaon mo, baka day ka man makapaantos, day ka makasikad na maray. Yo, di congratulations, mabuhay tabi. And syempre, magayon ining mga nadadangog tano kasi day man sindatig papabayaan kan lokal na gobyerno. Kung ikukumpara tabaga sa ibang mga munisipyo, ang banwaan kang Malinaw sarok manatios na banwa, salit man sa naampundo kayak. Pero natatawan inin sa tuyan mga araw kaining mga kababayan, ano? So maswerte sana sa mga para tricycle, para padyak, tapi mga ayuda o kiritada isa na. Nagtrabaho, naka-check-in na da tabi si Sir Muri Kulipat sa trabaho niya. Sige, magkapandagitan ka dyan, sige mong hiling sa cellphone. Magbaraga ang cellphone mo dyan, sarong oras kita dyan. Uy, salamat pala sa mga nag-aantabay sa tuya. Tapi natyaga talaga na habang nagpo-programa kita, dahil minahali sa paghiling sa cellphone hanggat na din natatapos sa tuyang programa. Salamat tabi sa indo si Manay Gina. So iba, magdarang pagbakal ka mong radyo para pagharayo talaga cellphone. Pero kung digi masanasaran pag may radyo ka mo, so FM radio, madadangog nindo tabi ako. Nganing day mag-irinit ang sa indong cellphone. Si Cha Tita versus nganing. Sabi sa ko ni Cha Tita, ngaya, dahil ako nag-iling ngaya sa Facebook mo nag-irinit ka ang cellphone ko, nagkakarulubat niyang maray.
Kaya nagbakal nga akong radyo. Sa radyo ako nagdadangog. Yo, pag sarong oras talaga, nakatutok talaga. Puon sa pagpuon ko hanggang pagtapos. Permi yan nakatutok sa mga programa. Tata, kaipuhan tan maihatod ining mga tamang impormasyon, tamang barita. Bawal sa tuyang fake news. Dahil na kita mag-araw kan sa tuyang gobyerno, ata nang may batas na kiarog ka nila nga. Abo na gada ko na fake news ito. Kung ano-ano mga palusot. Di ba? Iyan ang ano ta. Kaya sutama sa nang impormasyon. Kaya nga ng programa ko pagkaugtos, sutama sana. Walang labis, walang kulang. Yo. Kasud masabay man ini sa mga naulagan kang harong diyan sa Malinaw. So totally damage. Maabot man pala sa 200 na pamilya, no? Natawan man kan mga gamit sa pag-ibok ang harong, simento, may may pako, ano pa ito sa pigtaraw kasud ma? Diyan sa Malinaw man ginibo yan. Kasabay dyan sa Provincial Human Resettle o kaya Resettlement Office. May sa pagkikipagkoordinasyon maninikang LGU and dyan sa MSWD. Sige. Maray na sana di. Maray kayo ni magharong-harong sa nakikubo-kubo tabi Sir Mori. Nganing pag nagparos-paros, i-declare mo sa imong harong na totally damaged. Totally damaged. Nganing makaresibi ka man ki ayuda na sa gobyerno. Pag islab ang harong mo, dahil ka nakakakwa ki ayuda na huto ngaya, nga ta ngaya ito ta nakakwa ki ayuda, ang harong ngaya ito islab. Ito pala ng pinalista naman. Ang pinalista tabi Manay Gina, ang pinailing sinubmit na kudak so tangkal ninda. Kaya nakaresibi ka ayuda sa gobyerno ta ang pinakudakan so tangkal ninda o kaya so dirty kitchen. Totally damaged mananggan. Tagibo sa light materials. Pero ang harong niya is slab. Excuse me po. Islab suharong tapos nakaresibinin ayuda sa gobyerno ta. Ang sinubmit na kudak so sa indang dirty kitchen so dapog-dapog tapos sutangkal rangka manangga. Arumbang sa hidaan nakadangog ako hinuninin sa rumdamdam sa lupa Serbisyo kasing reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hilbutan sa Bicol Net TV. Ay, 1 minuto tabi bago mag-alas 8. sa rumbang sa hidaan. So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngayong pong Webes. Last day po kang Abril taon 2026. April 13 na po kita ngunyan. Sa pangaran po ni Maestro nila tuon ni SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Kuyang mata Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, katungkad ABC President Cap Art Avila, si Cap Susan Nabor kang instansya, BM Attorney Giayo Bonggao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sa saindo po gabos mga tugang mga parantabay niya to. Salamat. Paki-like, follow, share na lang kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. So iba pang data natapos ngunyan, ipapadagos na duman sa tuyang programa. So tama sana 10 to 11
sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios! Oy, paaram na po ang sendong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman. Adios amigos! Dumo! Arigato! Bye-bye! Si Sakuyang Mana Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.